ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة القلم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Ji, mui aibar age añárar Moulana Ikbal sáfe de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak loi hokkán hotá hoi fán laziya. Toi mui aijja mouzu iyanor uore hokkán hotá hoibolla kucíc goríyum. Onora de asé, Rosulor akhlakor ikká sai, nizor akhlakor maze tabdil aníbolla kucíc goríba. Muiyó incállah kucíc goríbolla kucíc goríyum incállah. Toi eklasor niyote fúniyum. Eçé de asé lainor maze hontará aiyér, hontará zar, haró hozone gif marer, inor ikká diyan no diyóre amolor niyote fúnibolla kucíc goijjum. Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore kobul gorouk. Allahumma amin. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allaye añáráre musolman banaiyé. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allaye añáráre de asé imanor foór diyé dilor maze, imanor nur loiyóre añárar kolbore munawwar goijjé. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, hár cántir maze, ocántir maze, kúcir maze, ferecanir maze, hár woktor maze Allar cúkuriya. Allar cúkuriya zodi adai gorí de óile hár moukar maze Allaye añáráre beci toufik dibo aró. Añára bekkúne incállah hár woktor maze Allar cúkuriya adai goríyóre zindigi haçaibolla kucíc goijjum. Suratul Qalam, 4 nombor ayat. Allah Rabbul Alamine formar, "وإنك لعلى خلق عظيم." E nobi sallallahu alaihi wasallam, onore bekkúnottún aró uñsol mortaba wala akhlak ata gora zai. Onore bekkúnottún aró uñsol mortaba wala akhlak loiyóre onore de asé nawaza zaiye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hádise pakor maze formadde, Silsilatus Sahiha hádisor kitab, 92 nombor hádis, 92. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye morfu'an rewayet gorer, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Allah Rabbul Alamine more nobuwot loiyóre de asé de feçáiye de, duniyair mazé nobi banaiyóre de feçáiye de, akhlakor zedún nuks baki asé, iín bekkúnore kammil goríballa, iín bekkúnore fura diballa. Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aibar age honó zagar mazé zodi, honó ekkán kunar mazé zodi akhlakor zaga baki tákil de óile, Allah Rabbul Alamin Allar nobire de feçáiye de akhlakor zaga iínore borpur goríyore furai diballa. Duniyair mazé akhlakore de asé sorai diballa. Duniyair mazé akhlakore foilai diballa. Allah Rabbul Alamin Rosul sallallahu alaihi wasallamore duniyair mazé de feçáiye. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak hondilla accíl? Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamore zodi etaat gorí de óile, من بداية إلى نهاية، من أول إلى آخر, cúru óite ahéri foijjonto, añára zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamore mana cúru goijjí de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlakor sinno faiyum. Allah Rabbul Alamin añárare Allar etaat goríbar fúañti fúañti Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor etaat goríballa Kurane Pakor za baza, zaga bazagar mazé Allah Rabbul Alamin añárare formai. Suratu Ali Imran, 132 nombor ayat. وأطيعوا الله ورسوله. Tuáñra Allar etaat goró, Allar Rosulore mani solo. Suratun Nisa, 52 nombor ayat. Eçé yó Allah Rabbul Alamin yián formar de ki, tuáñra Allar etaat goró, Allar Rosulor etaat goró. Suratul Anfalor foila nombor ayat. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Tuáñra zodi nizore imandar hoiyóre dabi goró de óile, tuáñra Allare etaat goró, Allar hotá mani solo, Allar nobir hotá mani solo. Suratul Ahzabor mazé Allah Rabbul Alamine formar, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Tuáñralla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé behterin nomuna asé. Behterin nomuna, uswa mani sok. Doriyar hañsattú uggúa manúic háñçi zar, íbar théngor kúc fottí ekkán zaga zagar mazé fore. Ela zodi íbare tuaitó za fore de óile, íba zeddúr zaiye sok mozin zaiyóre íbare dóri fare. Théngor sok fore de, théngor kúc fore de. To Rosul sallallahu alaihi wasallam añáralla ekkán behterin nomuna. لقد كان لكم في رسول الله. Allah Rabbul Alamine formar de, tuáñralla Allar nobir zindigir mazé behterin nomuna raká zaiye. لمن كان يرجو الله, zará Allah biccác goré. واليوم الآخر, Allah Rabbul Alamin kiyamotor din tulibo de, mori baade ammotta uçá foribo de, ahérotor dinor uore biccác goré, e manúic ínolla Allar nobir zindigir mazé behterin nomuna asé. Behterin nomuna Allar nobir zindigir mazé asé. Tóile Allar nobir akhlakor mazé zodi, Allar nobir zindigir mazé zodi añáralla behterin nomuna asé de óile, Allar nobir akhlakkán añáralla de asé, mani solonnán Allah Rabbul Alamin añárare hókum goijjé de. Allar nobire Allah Rabbul Alamine nobi banai duniyar mazé de feçáiye de, akhlakor hár ekkán zagare borai diballa. Étalla Rosul sallallahu alaihi wasallame maincór muúntu honó ekkán dawotor hotá hoói baade Rosulor akhlak deki házar házar sáhabaye keram ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak dekiyóre iman ainné de asé. Uggwá hádisor mazé aiccé de, Muslim Corifor hádis, 868, 868 nombor hádis. Zimad hoiyóre uggwá boiddo accíl Rosulor zindigir mazé. Íba ahle Yomonor boiddo, boiddali goittó de rizuwa, maincóre zar-fuk goittó de. Zimad, Zimad, Arabir mazé. Añárar hotár mazé Zimad hoó de rize. Abdullah ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhuma rewayat gorédde, أن ضمادا قدم مكة. Eddin na Zimad boiddo hoódde íba Mokkar mazé góille. وكان من أزد شنوءة وكان برقي من هذه الريح. E Zimad hoódde íba de asé maincóre zar-fuk goittó, zari-zuri ditó, boiyar fú maittó. Fú mariyóre maincé de asé, manúic de asé cáfa faitó Zimad boiddo íbattú. فسمع سفهاء من أهل مكة يقولون إن محمدا مجنون. نعوذ بالله. Mokkar sufaha ókkol, Mokkar faduri ókkole de asé, e boiddo zimad ibáre de asé hoódde ki, endilla endilla, añárar eçe uggúa Muhámmod foida óiye, e Muhámmod ibáye de asé nobi dabi gorér, halanki ibá mojnun, en hoiyóre de asé zimad hoódde, ibáre de asé buzáiye. فقال: لو أني رأيت هذا الرجل لعل الله يشفيه على هذه الريح. E zimad hoódde boiddo ibáye de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor babote, e faduri ókkol, ki hoóde, Yohudi ókkolor ulama ókkol, inore hoódde ki, añí zodi manúic ibáre lop faiyí de óile, añí incállah ibáre ekka zari zuri dedde óile, acá gora za Allah Rabbul Alamin manúic ibáre cefa dibo, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallamore cefa dibo. Boiddo ibáye manúic ókkolor hotá iín buzar. Toi ibáye de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamore tuaite tuaite dóijje goi. Dóri baade hoódde, فقال: يا محمد، إني أرقي من هذه الريح. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore lop faiyóre hoódde ki, endilla endilla tuáñr babote hodún hotá funa zar, tuñí naki mojnun ói giyó goi, fool ói giyó goi, nauzubillah, endilla hodún hotá funa zar. Toi tuáñre de asé añí añár rukiya goríyum, añí tuáñre de asé boiddali goríyum, tuáñre de asé zar-fuk gorídde óile, acá gora za Allah de asé, وإن الله يشفي على يد من شاء. Allah Rabbul Alamin añí zodi zar-fuk gorídde óile, Allah zare sa tare de asé cefa de. فهل لك؟ فهل لك؟ Tuáñtte kessú hoibar asé né? Boiddo ibáye Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore hoódde, mui tuáñre zari dile gom ói zaiba goi, maincé tuáñre mojnun hoór, maincé tuáñre fool hoór, maincé de asé tuáñre de asé ulda fulda hotá hoór, mui tuáñre zari dim. Toi tuáñtte kessú hoibar asé né, tuáñre zaribar age? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yián fúni baade Allar nobi sallallahu alaihi wasallame juab der, إن الحمد لله. Becók tamam tarif Allalla. نحمده, añára Allar cúkuriya adai gorí. ونستعينه, Allattú modot sai. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Zare Allaye hedayot de, ítalla honó gumrahi nái, zare Allaye gumrahi gore, ítalla honó hedayotor rasta nái. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأني عبده ورسوله. Añí yián gobá didde, Allah baade ar honó ebadot gorónor mustahik honíkka nái. Añí Muhammad, Allah Rabbul Alamin añáre nobi banaiyé, añí Allar banda, Allar rosul. أما بعد. E kútba ibá fori baade Rosul sallallahu alaihi, aijjó hotá cúru no gore. Hotá hoibar agottú Allar nobi uggúa gura mikká ma kútba foijjé diya, kútba ibar maáni onoráre hoiyí de. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده